Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio, en el silencio. En sueños caminaba yo entre la niebla y la ciudad, por calles frías y desoladas, cuando una luz blanca y helada hirió mis ojos y también hirió la oscuridad. La vi brillar y la veo en el silencio. Alá, mi Dios bendito, gracias por darme esta nueva oportunidad y esta vivencia de poder interpretar algo de reflexión. Gracias. En la desnuda luz miré 1,000 personas, tal vez más, gente que hablaba sin poder hablar, gente que oía sin poder oír, y un sonido nos envolvía sin piedad. Lo puedo oír, el sonido del silencio. Entonces yo les quise hablar, entonces los quise ayudar, quise sentirlos como hermanos, quise tomarlos de las manos, pero no podían despertar ni entender. Y me hundía en el silencio. Se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertaran, que la verdad allí no estaba, que los profetas no son luces de neón, y que Dios siempre habla en el silencio, en el silencio.